Hey, so V, do your parents ever let you go out? I mean, I guess. My mom let me stay out at Kumon yesterday past 5. Dude, absolutely not. I mean real fun. Did you go to formal or anything? I mean, not really. My mom said that all the girls at formal had cooties. Oh my god. Well, anyways, that was a great performance. Let's move on to the next. Our next act are the Firecrackers. So the participants include Aryan Daripa, Yug Faldu, Sanaya Megapara, Afi Paskur, Myra Trivedi, Shorya Vedla, Zeke Singh Vega, and Sanvi Vyas. and it's choreographed by Mithali Sharma. Let's give them a round of applause. पास तू तो आती ढंग से सांस नहीं चिड़चिड़ा सा रहता हूँ मैं लगता कुछ भी खास नहीं जब से मरने लगे हैं तुझ पे बचने की कोई आस नहीं मेरी ओ जिंदगी में आई जब से वाइब ही बदल गई घूमता था मैं आवारा लाइफ सी संभल गई दुनिया मेरी डार्क सी में लाइट सी एक जल गई बातों में तो कोसा गया मेरी रातों में दिन हो सा गया प्यार कहते जिसको फाइनली वो हो सा गया फाइनली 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 रहा ना पहले से शायद समझ में कुछ न आया बोलो ना क्या किया जाए अब आंखों से नींद है गायब खुश मैं इतना क्यों तुझको तो बच्चों में क्यों जाने क्या हुआ मुझे तेरे प्यार में चमकू जैसे जुगनू